Nagsiring ka akon, nagsiring ka akon nga ako la. Kahunahuna ko nga para akon ka na. Maaram man ako kon may-ada ka naman iba, ha, ha. Nagsiring ka nga akon ka la. Hain nim patapod na waray katuman. Aadi ako yana nag-uusahan. Relasyon na kahuna ko diri mawawara. Kay halos usa ka tuig nga permanente ka aada. Amo naging kampante ngan sigurado na ako. Amo nagpatapod na gihap ako ha imo. Humulpot an usa ka adlaw na tigdalan nawara. Kay ano nak pagtapod ha imo, imo gingguba. Duro nak panihinayang na nakit-an ko hiya na may upod na na iba. Di ko gin-e-expect na mabubuhat mo ito. Inkaragan mo la nat pag-uupod tungod la hito. Nagsiring ka akon, nagsiring ka akon nga ako la. Kahunahuna ko nga para akon ka na. Maaram man ako kon may-ada ka naman iba, ha, ha. Nagsiring ka nga akon ka la. Hain nim patapod na waray katuman. Aadi ako yana nag-uusahan. Di ko gin-e-expect an ak ginhirutan na relasyon nawara lagi. Hapon nawara, agi la an problema nga humapon. Diri nak maaram kon ano tak bubuhaton, tikang la nawara ka ha akon, ano pa ba't maupay na buhaton para bumalik ka la ha akon. Ginhatag ko man tanan ha imo, diin ba ak nagkulang, pakibaton ako kay pupunan tanan ito na pagkukulang. Di ko gin-e-expect na mabubuhat mo ito. Inkaragan mo la nat pag-uupod tungod la hito. Nagsiring ka akon, nagsiring ka akon nga ako la. Kahunahuna ko nga para akon ka na. Maaram man ako kon may-ada ka naman iba, ha, ha. Nagsiring ka nga akon ka la. Hain nim patapod na waray katuman. Aadi ako yana nag-uusahan. Nagsiring ka akon, nagsiring ka akon nga ako la. Kahunahuna ko nga para akon ka na. Maaram man ako kon may-ada ka naman iba, ha, ha. Nagsiring ka nga akon ka la. Hain nim patapod na waray katuman. Aadi ako yana nag-uusahan.